Aṭas ilemẓiyen, arrac, tiqcicin, yettikin i tdukliwin yettabaɛen aḥric ilemẓiyen d waddal n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yekkan ass n lǧemɛa ṣṣbeḥ i yiwet tuffɣa usezdeg n twennaḍt i yiwet tama n temdint n Tizi Uzzu. D yiwet tuffɣa n temlilit i usezdeg iwumi d-teɣra tenmehalt ilemẓiyen i yeɛnan tlata iberdan imeqqranen neɣ les boulevards d leḥwari n temdint n Tizi Uzzu. Wiki d lbulvar Stiti, win n ssuq n zik, akked win yettawin ar lycée Ɛebban Remḍan. Tuffɣa-agi i usezdeg, xas iɛekkeṛ-itt ugeffur i d-ittilin i teswiɛt ar wayeḍ, ikkan deg-s ula d tidukliwin d-yusan i tamiwin nniḍen n lwilaya, am arrac-agi i d-yusan i lǧemɛa n Ssariǧ, tɣiwant n Meqleɛ. Leqdic-agi yusa-d ilmend n temlilit-nni tameqqrant f twennaḍt i d-yellan ass n 28 Tubeṛ i Tizi Uzzu. Deg wass-nni ar ass-a, aṭas n leqdicat i d-yellan, gar-asen inejmuɛen ɣef twennaḍt i Tizi Raced d Larebɛa n At Yiraten. Akken d-tesnulfa tnemhalt n yilmeẓyen yiwen warraz n ccbaḥa n twennaḍt ideg ara d-ikkint leḥwari n temdinin. Kunwi d acu l'association? La Palège, dagi Tizi Uzzu. Amek? Clinique de loisirs et tout en plein air. Les enfants et tout. Le mec, il y a quelque chose de volontariat, nettoyer. Toujours, on est les premiers sur, I d-iruḥen, voilà, effectivement, kunwi d imezwura i d-iffɣen. Voilà, on a nettoyé déjà les jeunes. Dagi qlan-aɣ dagi. Oui, ṣṣbeḥ-agi. Donc, txeddmem akka, tettikim-d chaque fois, tettikim-d. Chaque fois, La Palège, qlan-aɣ dagi. Nekkni neẓra chaque fois, chaque fois qu'il y a des actions, il y a Guinée, volontariat, neɣ bénévolat, nxeddem yid-sen. Mais kini, personnellement, je travaille à la jeunesse et des sports. Je suis cadre de la jeunesse et des sports. Mais je suis membre du bureau. La Palège, wigi dagi les adhérents. Donc, acḥal i d-iruḥen akk ass-agi ɣur-wen? Ass-agi nusa-d, ẓriɣ 7h30 nella dagini. Iwet ugeffur waqila. Oui, d ugeffur. Aya nurǧa cwiya, alḥemdulillah, yeḥbes ugeffur, nebda nettoyage. Yella daɣen lḥaǧa-nni, la jeunesse et des sports tettɛawan-aɣ s les moyens financiers akked, tettɛawan-aɣ. C'est vrai que c'est du bénévolat nxeddem, mais, Acḥal i d-iruḥen akk les bénévoles ass-agi? Nekkni ass-agi ɣur-neɣ la Palège, nous sommes à une centaine de personnes. Ah oui. Anda akk ara txedmem akka? Tura nxeddem dagi boulevard Stiti. Ad nxeddem akkinna le marché Migros, légumes et fruits, akked nouveau lycée, lycée Ɛebban Remḍan. Voilà, pour le week-end, pour la journée. Ad ken-iɛin Rebbi, ad ken-iɛin Rebbi. Kul baṭel. Ixelleṣ wala la? Bénévolat. Yal lḥala n twennaḍt tewweḍ lḥedd-is i lwilaya n Tizi Uzzu, u iban akken mkul yiwen ilaq-as ad yeqdec kra akken ad d-yuɣal wudem-nni n tmurt n Leqbayel f icennun imezwura d ineggura. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.